Ef við Bjarnar sem er að tala núna eftir leikar hvort að markið verið þitt eða ekki, hvað segirðu? Já, ég allan snerti boltann, ég hérna flikkaði hann mörgulega í öxlina og okkur og ég hérna allan að fagnaði. Það þurfti ykkur til að fá þessa snertingu til að boltið væri inn, þannig að ekki segja það bara þetta var markið mitt. En góðu sigur og gott að koma tilbaka til KV-leikinn? Já, þetta var mjög mikilvægt. Við hérna byrjuðum að krafti fyrstu 15 mínútur og spilum bara ágætlega, pressum það og vissum það að þeir eru með fínt fótboltalið. Sérstaklega öflugir á miðjunni og annað, gáði hann lítinn tíma. Síðan svona gáði aðeins eftir við komumst í 1-0 og svona, en hérna síðan svona í seinna hálfleik náðum við aðeins að gefa í. Svo með það að Fjölnir var ekki að skapa neitt, það eru ekki vilja að klára leikinn frá fyrr? Jú, Lenny fekk eitt annað mjög gott færi fyrir hálfleik. Það hefur verið fínt að fara inn í hálfleik með 2-0, en síðan alltaf þeir eru mjög hættulegir og þeir hefðu alveg geta, þeir voru að breikuðu nokkur sinnum, en við gerðum vel í að stoppa, brutum upp, þannig að það hefur verið þægilega að fara 2-0 inn í hálfleikinn. Það er kannski full næs við það? Já, við hérna, þetta er náttúrulega líka, þetta var fjórði leikur núna í byrjun og þetta er búið að vera dóldi strempi, en hérna við áttum, eigum að vera með það mikið kvöldi og áttum að geta klárað kannski aðeins fyrir, en eins og ég segi, þeir eru með flott lið. Þú ert að meðist þannig að í fyrsta leiknum varstu farin að stífna þar upp núna í lokin? Nei, ég fekk högg hérna á innvært hnéð, en það er ekkit alvarlegt, ég bara, þú veist, gat ekki hlaupið meira, þannig að það er fínt að fá flóka aðeins til að hreyfa sig og hérna, þannig að klára leikinn. Nú kemur inn að þetta er búið að spila þétt, fjóri leikir á hverjum 12-13 dögum, er þið sáttir með þessi nýju stig? Já, við erum alltaf að svekkjandi í síðustum fyrir móti KR, við hérna hefum viljað fá meira út í því, en við hérna allan rífum okkur upp til það og nýju stig er nokkuð gott, það var svona líki fyrra, þannig að við þurfum bara að halda áfram og hérna og það er vika nú í næsta leik, fín pása, þannig að við getum kvilt okkur vel. Næsti leikur er alveg leikur, það er Stjarnan? Það er alveg leikur í Garðabænum og hérna það verður bara mjög gaman, þeir eru með mjög gott lið, búin að styrkja sig mikið og það verður bara tvö topplið að mætast. Við fáum þetta nú alveg á hreint, var skallegin á leiðinni á mark? Ég spurði Ívar dómara, og hann var ekki alveg viss, hann ætlaði að skoða það, ég vona það, það verður fínt að það eru komið tvö mörk núna til fjórleiki.